Ааспыт кыһын Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгэр Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператив уонна Чочу хаһаайыстыба бииргэ үлэлэһэн саҥа хотону туттаран Ампаардаах диэн хаһаайыстыбаны тэрийэн үлэлэтэ олороллор. Санатан эттэххэ, бу хотоҥҥо күн бүгүн Новосибирскай уобаластан айаннаан кэлбит симментал боруода ынах сүөһү турар. Саҥа кэлбит ынах сүөһү кыстыгы хайдах туораабытын итиэннэ хаһаайыстыба туругун улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Бу күһүн Новосибирскай уобаластан тиэллэн кэлбит элбэх хойуу үүттээҕинэн, эмис эттээҕинэн биллэр симменталь боруода ынах быйылгы кыстыгы этэҥҥэ кыстаан 100% төрөөн, билигин бу хаһаайыстыба икки бүк элбээн турар. Ити төрөөн бараннар отон среднем где-то 11-12 кило үүт биэрэ тураллар. Ону күҥҥэ где-то тоннаттан тахха үүт бу куорат заводыгар киирэн ас буолан оттон бу кыһыҥҥы өттүгэр үүт суох кэмигэр оттон биһиэхэ то самое оннук расчетанан кэлбит туохтар сүөһүлэр. Күн бүгүн бу төрөөн турар ынах сүөһүнү икки ыанньыксыт уонна икки ньирэй аһатар үлэһиттэр көрөллөр. Онон хаһаайыстыбалара элбээн, үлэһиттэр түбүктэрэ икки бүк эбиллэн, үлэлэрэ сарсыарда эрдэттэн саҕаланар. Күҥҥэ киирэ аһатабыт. Аһылыктарыгар хааһы абара. Бу ханнык ньирэйи аһаппыккытын хантан көрөн билэҕитий? Өҥүнэн араарабыт. Өҥүнэн. Күн аайы көрөр буолан көрөн билэҕит. Бу төрөөбүт ньирэйдэри улаатыннаран быйыл күһүн Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператива саҥа тутуллубут хотонноох хаһаайыстыбаларга удамыр сыанаҕа атыылыыр былааннаах. Быйылгы сылга оттон эмиэ ити эбии силостан дьаама тутуллар оттон туохтанар, былааннанар. Онно ремонтнайдарбытын хааллараммытын кыратык өссө эбимик киһи диэн эмиэ анаа баар. Ити курдук Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кооператив иһинэн тэриллибит Сыдыбыл нэһилиэгэр баар Ампаардаах животноводческай комплекса сүөһү ахсаанын элбэтэн, инникитин сайдар кэскиллээх. Анна Васильева, Леонид Мэнкээрэп, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.